Betara Purwaka ngandika. Inggih, désa sampun puput, makadi dané Sang Rumaga Atma matur, né mangkin ngraris kacawis antuk Ida Betara Guru. Uda cening Sang Atma luih Yaning manut kadi renteh sabdan Ida Betara Guru. Uduh, nita cening, cening Sang Rumaga Atma luih. Wastu cening mangguh swarga. Yaning manut pangrestitin manira arep katekaning Déwa Sang Rumaga Atma. Dumadak-dumadik antar buat pajalan I Déwané. Moga tan kalang ring margi. Nah, kéto to nyén masih Déwa Sang Maraga Atma. Dumadak-dumadik sing ja kapialangan buat pajalan I Déwa nyujur ané kabaos swarga. Nah, majalan I Déwa mangkin. Déwa Sang Maraga Atma luihing mautama. Tuah amonto nyén té buat pawarah manira pangaptin manirané. Né jani lautang-lautang I Déwa majalan. Nah. Tangkil ring pura dalem dumun. Nah, sakéwala ada nyén pawarah manira arep katekaning I Déwa. Satondén I Déwa ngundag ané madan pajalan. Tangkilin malu parahyangan dalem to nyén Déwa. Bukti I Déwa. ring Hyang Durga. Maka tetujon sing ja da lén to nyén Déwa Sang Maraga Atma. To tuah nyihnayang baktin i déwané majeng ring linggih Ida Betari Durga. Pangandikan Hyang Pramesti. Inggih, wantah ja sakadi asapunika, maka mungguing sabdan Ida Betara Siwa. Suksma ing sun pamit titiang ring Betara. Ngraris kacawis antuk dané Sang Maraga Atma. Pidaging nawegang titiang Ratu buk padan Paduka Betara. Wantah ingsun ngaturang suksma, nglungsur mapamit titiang Ratu. Sampun puput Ida ngandika, Disasampuné puput makadi sabdan Ida Betara Siwa. Ngraris, ngraris dikala punika makadi Ida Sang Maraga Atma. Sang Atma raris mapamit. Dinap kalaning punika ngraris dané Sang Maraga Atma ngalungsur mapamit majeng ring Ida Betara Purwaka. Sumurup Ida Hyang Surya. Yaning atur uningayang rikalaning dauh, duh kala punika sampun sumurup makadi linggih Ida Sang Hyang Baskara Dipati. Maka cihna sampun wengi. Maka ceneknyané wantah cihnan makadi rahinané sampun reki nyaluk wengi. Sang Atmaga Rikalaning wengi punika nglantur dané Sang Maraga Atma mamargi, gumanti dané ayat pedek tangkil. Pura dalemé katuju. Manut kadi daging pawarah Ida Betara Guru, boya ké wénten tios sané kamaranin dané Sang Maraga Atma, wantah parahyangan dalem. Wénten suara nglur ring setra. Dikalaning dané Sang Atma nyujur kahyangan dalem, wénten suara manglur kapiragi antuk Sang Atma. Kadi suara singa murti. Bilih-bilih yéning baosang suara sané kapiragi olih Sang Atma, waluya kadi suaran singa sané galak, sané kabinawa. Ngulon, ulun. Dateng ke jut Hyang Atma. Ida Déwa Ratu Agung, samaliha ngulun-ngulun ngares-resin pisan kapiragi antuk Sang Atma. Nika ké sané makada, katang gama pisan Ida Sang Atma.